Ia le tau whaia fwoi se stala, ia Carol. O le alo e whaasino i le fionga i le toeri ia mailu. Ia o le walangi ai le malai o le talo, o le tala o lava moe. O le fioanga o le sau soli, o le fioanga o le toeri ma le tapunu. Whapea fwoi le alo li ma le nofu i tupau. Ma malu ia o le tatunu, pui pui le launga o la torua, ta mu me ta sali. Whaasamsamia ma tina e tūle, ma le mamano le lau ni usai rua. Ia whai ma whongaanga o le fionga ia pātele Ioane, o le tamao stauranga o le neimta ngā ruenga. Ia o ngā uio tuai i le toa i mai o ainga.
ngafa tupu ma ngafa tau malo o le tamaitai o Caroline ua afu ai le tatou faatasiga i lenei taeao e maise ona faafeiloai atu i le tamā ma le fanau o le sa o se feagaiga ma feagai ma le tinā iā Caroline ia tainane foi le tinā iā Melisete ia ma gafa tupu ma gafa taumālō aiga galua o ō ma au mea mamae ma e ua masani o le aufaigaluega le Blue Sky o e sa galulue faatasi ma Carol ia matou faapea atu i fio atu o le tamā o se taulaga le fioga iā patele Ioane ia fio maia mapu mai le manomano o le atua ia se iau tatou osiosia le taulaga faafetai i le alii ia ona o le soifua o le tatou afine nei o le a ou faia se tatalo pupuu e amatai le tatou sauliga faaleaiga amaea ia ona tuatu lo lea o le avanoa mo tatou molimau o i lava se tasi e fia talanoa i le mafutaga ma le soifua o Caroline ia o le avanoa lelei lenā o le ua saunia le tatou pulelaa i luma atu o le pusa o Carol ia o te iloa e toʻatele nisi e fia pese ma fia sisiva ia o lalo i o le ua saunia i fai ai tatou molimau ia e faalaolao pea le santualio ia mo le tapenaga ma le saununi atu mo le taulaga paia o le maisasā tatou takuaʻi i le atua i lona suafa paia o le tamā le alo ma le agaga paia aua matou feiloaʻi i lenei taeao fou i le viiga o lou suafa ia lē faitiitia lo matou loto faafetai i le alii ona o lou alofa ma lou faamaoni e ui lava ina o se taeao e faanoano ai o matou loto ona o le tuua o le mafutaga mafanafana Caroline ma le tamā o la aiga ma le fanau ae maise foʻi o aiga galua ma i matou uma ia e matou te faafetaia pea lou suafa ua uma lava ona e aʻoaʻo mai e te faataoto le fua o lo matou ola i le ola nei o le taimi e fanau ai ma le taimi e oti ai afai o lou finagalo lea le taimi lenei o Carol to e foʻi atu ai iā te oe ia matou te faapea atu faia pea lou finagalo a le a matou sauni atu mo lenei sauliga faaleaiga o matou tatalo faamolemole le alii au maia pea lou agaga faamafanafana e malotia ai loto mafitia o aiga faapaia lenei tapuaʻiga ia tele lava souliiga ae tumau pea le matou faatapa o le tatalo lea e ala atu iā iesu lo tatou alii amene tatou pese vaatasi i le pese a le ekalesia ia e amata ai le tatou mafutaga Carol ia tatou vivii i le tupu silisi o mea e ma le
ia tuatulone ia manoa i tinai a meresete maiga mauou ia mo sautou molimau ia leu saunia le pulela ia sausauno ai o tatou aiga manuia le mafutaga faaleaiga faafetai Tasilene olanga a olene uavala au ina oe e o balota uale ole umamoe fo ia tumaletani ia te tala la manu mo tatu ai. Ola upenina o la upeletasi fai mai paulo le que usiano e fa amao
Ia e toi wala watu le pa i o tātu ainga. O le teimi o le mea e wawi. E o le teimi o le sauninga o le misa mamalu. E le toi aia se a wanoa se tangata e toi whai e isa na mo le mau. Tasi anu mo le mau whapitoa. Pe hao le teimi o le sauninga o le misa mamalu. O le wanoa le nei o tātu au ainga o mai masani. Lau mua le wanoa e whai e lau mo le mau. Pe ai fie mo le mau. E lo mafutanga ma Caroline. Ma le nganga whaloalo. Ia se I tau whai atu se mo le mau. E le mafutanga ma le afine. Ina wo mai nei Amerika Samoa le tau sanga e tasi le afe iwa se lau mo le iwa ono. O la iti a te ningi o Caroline. O le olanga o Caroline e tele na matele na ola I whawhai o nga Andes mo na anko. Sa ola ia wai, hola I Amerika, ia Tina, Kalisi, Carol, ia ma Yulia Mayano. O le neitentito Carol se tangata e ana tau safia. O le tangata foi e osi a inga lelei. E le whalongolongo ti ngā. Ai mai se lima mawai iai na iona mātua. Talenga ia whanuatanu ma le tausi ia sete. I me umai whai o si o lātou ainga. O ke aroa mai leonga o langa I leonga laititi, e le misi wharisare nei, a o ngā susā, au talavou, au whaipese, a le whaia so na ainga. Tele tupulanga I lunga o le maunga le tūlea, sa o lātou mafuta I le o langa wha au talavou, ma o langa wha le au whaipese, ma le au ngā susā. E wala au le tua I le awhine, e ua fo'i mai anga lua I tonu o lana I kālisia, ma tu mailo na tau au, ia ai wala au lo ia I le tua. O se tangata e lo tu alofa, e fwoi o na winga wha mau o lunga, e fwoi o na winga le lei, e fwoi o na winga wha le lei. Ai o tangata e osi a inga le lei. O le alawan mea mana o mia mai si o mātou a inga I tū mua, le mawhai o na nofo. Se longa ua le mau e kero ma saulele se mei o la olima, I o na le aile o se fsoani atu. E o fwoi mawhatanga I nei tutuila, a e se taime o te whia mana o mia se fsoani, o le poutu malosi lea o te suru mai ai, e le mawhai o le tali tuari mai na lo o mai. Lea o te mori mau atu ai le nei tai au, ma le nganga o le tumu I le whawhitai, e le awhine I a Carol. Carol, mori le nganga whawhitai I lau tautua, te tonu o siu tātu ainga. Whawhitai ngā ruenga le lei, whawhitai lau soani ma lo walofa sa e whatino. Amu ia oe, walua mafuta ma lo mataisili le lau. Wa amia la moe to tasi, ia e mātou te hola le nei lalolangi. Le tele o whawhitau, le tele vesoa inga o leo lama. Au wala au le tua ma whaamana waina au ngā ruenga. Mātou te talo, whatasi mana ua si taulanga, ti a kono mana uwhi ngā ruenga, ia maua lau no fuanga tō mau te langi. Ia o neo le taunu mai le tāla, le anga o leu te vai atu tele tātou ai le se whia mon mau. A se iusu lau pese le tau turutu le atu le taimi ua e tasi ale tu la lua, umaloa tātou wha ma vai no foi. Ai maua lau pese le anele o sau Henry manan la au mungu e tā Henry la ka pese. Uma futanga
whai mala e. O ainga e ola i le tala le lehi. Whai mai o aso e leanga, e umalava e whai ngata o na whaamalielo finangalo. Tangata ua tutu, o lohi mata ua le matu. I tangi awe whaalu petangi masu su. Le i tula o le toe vai, laupa i atu mai fusi mai. Ta whaato whasongi tasi e malanga e se ai. O i tau afi o malava, le tai misili lea o na leanga. E mana tuai o malava o awanga. I lo whai ngata, ma lo whai asa, me ua le ale ngalo. E whai ngata o na whaamalia, lo finangalo. Tangata ua tutu, o lohi mata ua le matu. I tangi awe whaalu petangi me toe vai, laupa i atu mai fusi mai. Faso ngitasi e malanga e se ai. Ta whaata faso ngitasi e malanga e se ai. Manuia la malanga kero, ono Yesu. Amen. Ia te tala pēla manoa. Ia, manatu ia o ta otopa ia mamamalu o le saulinga. Ia ele ngā whatau lima ina, he lo tangata whatau waa. Ai o lata mawhai se mori mau, e tusa e malo tūlai. Ia talofa everyone, my name is Eileen Pene. Yeah, first of all, I want to say God is good. And all the time, God is good. Yeah, e ulava whangatā. Yeah, e le mawhai lava. Even in this time of grief, it's hard to accept that Carol is gone. But looking around today, I can see that Carol was loved by so many people. And I just want to thank everybody for being here to support her family and to celebrate the person that she was. Yeah, oh, Carol, she's not just my friend, she was my sister. Yeah, o mātou, back in the days, ngā matua o ngā whātasi I Samoana. Ia o mātou langa I le vai, ngā la I le ta ua o le basic. Ia a o yaso e le lei,
Yeah, BASIC stood for Brothers and Sisters in Christ. Yeah, olo aso fale tonwai foi matsu. Yeah, BASIC stood for Brothers and Sisters in Crime. Yep. Kile lopo yo matsu yale ka ilafi. Ole matsu vainga BASIC. Yeah. It is on behalf of this group of friends that I stand before you here today to pay my respects to Carol and her family. Yeah, let me take you back to when I first saw Carol. I attended Matsafa Elementary School, and of course, Carol attended Pango Elementary. Yeah, one day, Carol and a group of girls ngawak with Matsafao. Yeah, that was the first time I saw her. My first impression was, I just thought, that was my first impression of Carol. She was very brave, fearless, but above all else, she was a God-fearing woman. Yeah, the second time I met Carol, my interaction. You know, like the saying goes, not all friendship is perfect at the beginning. Yeah, Oma Carol, Ngama Misa, freshman year. Ilumale home economics, so kele lope mama Carol oa, kwale le ase kukale le sui. I wole o me gaming e, o kele mam lama. Wala sa alma fu anga ma Misa le aso nga. But, you know, after everything was settled, fafkaya kwa ila usumakwa Madonna. Ya fapena fwela na wo Betsy. Yeah, someone you guys all know as Honey. Yeah, the mutual friend of my Uma Carol or Divine. Yeah, le usawale wai mai ne aso. Yeah, Carol. Oh, misia lava oi. You know, that was Carol to us. Ole Paula mela ole mafaya nga ngalo ole uso. O nga winga ma li e yo. E me ale ke le ngalo ai. Ole pong sila leo. Le la walu Carol. O fia ka usanga ko kongi la ka pong esi. Ele ko malo. Ai Carol, kuya, you know, I'm gonna miss your jokes, your laughter. She was a very carefree person. You know, from the outside, you guys see Mkwa tough, Carol. But deep down inside, she had a heart of gold. And that's what Carol meant to us. That's who she was to us. Yeah, to Sao Lily and the kids. Yeah, even Mom and the family. Thank you for sharing Carol with us. You know, to Carol, sister, we're gonna miss you and we love you. Thank you so much for the memories. You'll forever be missed. Yeah, Ile swafa man malo Yesu Keriso. Lo tato eli imalo tato faola. O te fatalo faro ia tuai la usunga taitai. Fatalo fatu fo imale ngangol fa maulalo ile pa ia lasi. Ai ngalua. Wo mai masani. Fa peona tato poto fata sile ne yaso. Se o tato moli mawina. Toi sauninga. O le tamaita ia Caroline Pasavala. Ia mole sila fia malua fia le nei taiao. Ia o aule nei o le tinao sa o lele o lo mafuta makero. Ia
ele umi foi sa o molimau ia ona o kia molimau lava ona ele ia se taimi tele sa o mafuta i foi le afine ona o lo mau la o i ni tutuila ni ia o te sau mai sa vai le ila se taimi tele paula o taimi na malanga to ia kero ia o taimi foi le maliu si o tua ai le sfulu a feiva ia lua se lau lua afe ma le sfulu balu tau sangana na maliu si o tua a ia na malanga to i kero sa o lele ia taimi lana pi fa to o mafuta i do ia kero pa tasi ai mai taimi na o sa wai foi tutuila o mumna ola oi oi piona ia nei ili ia sa fa pena ona o mafuta ia kero ia tala anga kero i fa longa i foi lele fa pia o kero ia fa pia ona ia sona bai nga foi le pe ia e o tele i fa masino i le na mea pa wale mea i la wa ai la mafuta ia kero o kero se tangata ele lei e tau sa pia ia o la vai malo wa tina i le mafuta ma kero mai se foi le saimi sa ele o ia tangata e tu malosi ele i lo tilo fa pe o ia lo tu ilo ia pe le tele foi o tato ia la tu a kero sa tu a kero ile umukuka se vaane le malu tato o fie ni tai al malu le tu sa tu a ia Caroline dona tofi pe ona fai mai foi o tato ia so ia ia waso ni ele to istulanga fa pena o tu sa o matato si le fanga le tu ia o kero se tangata e loto alofa o se tangata ia fa alo foi ia i taimi o te wa ai mai i lunga le online o fele le ia tuni fa masalanga foi a kero po nisi ele fia ia i po nisi ia o se loai inale ona kelo wa fa ia tu please le ave ese ia mena ele mane salo ile atua a mia pe fa mangalo mia na ia o le mia o ia maole fa mangalo ai o mauti no ala le sta io kero mana o ia foi stina o se afa fine ya hoi fa alo ia ona ele umiana o fai mai se isa o fautuanga ia ke ai o to eva ai fo wale se ni natu langa wa to ave se kero ni la pisi pe ona ia ona o le langa la vota to fa pena ia pe o sia o moli mauna ia ke o ia o se afa fine loto alofa o ia se afa fine e sa fo ilan sa tsala i se me a umatua e uma ele sa ele fa pe kami foi tu kero kami foi tau tsala ma ia kero i se me ala ilona loto se me ia a uma ia pe o sia o moli mau pu na tu sai foi male ma fla wa uma ftanga ia kero ia mai se foi te no tsai sa iro i se le ilo ai ia kero sa le pe misa pe o te le i fa alongo pe ia io isi fa na o isi e se fa alongo afi e misa mai ele ia stai mo o fa alongo o a upu esi wa ai miwa wa fe ese a ile la a inga ia na te ilo ai o kero o se afa fine fa alo e ona ko e ona ma sua e foi le me fia mana o e fa so a uma tu da bo uma ia e fa pe na ona di lei po nga uma ma wa na fa alo fa ni wa sa wa fa so a e pe o sia o moli mau pu le ala le ma wa ma ta ma kero ia lo momoli mai tele lava lo faanga o ia kopo pesa amino ia meselo la tu fine o momo oe kero i sia lava oile matanga ia e uile ia ele stato nu nei stato malama stato tu fai me umele nei olanga ia wa uman sa pena sa male nu mo sa to la na fana o ia lo fa ia te ia masa ia te ia o moli mai foi alo fa anga tele lava se foi masa vita male la fana fa tele fo tau sanga sa to ma futa i nei fanga tono ele malinga ele malanga tu ia wai ia fa sai foi lau tau tua foi tele sai ia na foi sai mi tau sia ino la o PJ la ia mo ya foi masi sau singa po la se me fa pena ia
e se moli atu i koe whaalia ia o e tangata e tausi matua mawhai a inga lelei ma isi hoi au a inga uma lava o sao lele ia lo moli mai alo whaanga mo e whaasai tele lava mo mea uma e wina uti taino ia e sa lato tali tonu koe ma lato moli ma wina sau oe ngai o inga ma sau oe tautua i to tonu na a inga o sao lele ia e whaasai tele lava e wina leto e langona mai se tala ia alo sila fia ele atua mea oma paulava lea mo ia ia whamanuia tele le atua i lau malanga kero ia maualo no whaanga maulilangi ia ma te alo lofa tele mo oe ia manuia koe nei aso e mamalo le tātou a kia wako poto ia sina au na mai te sela ititi ale ia au te au alofa ai mo kero mai mamatanga o uo mo onga sano no fa si o te tūlai i lo wawa ma lo whāra tele o te whaia i se mon mau mo le aso fia o le uso Patalo whātui a aina ngalua wo mai masani o tato whātasi le aso fia o le uso ne i tau mate mai lo nei tangata o au o le uso matua o au e matua i whanaunga a me sete mai uperi na vai ta mai nga au ta siva i va fitu ina ua te foi mai i pelima me se te nei sa tu ai lo ha au i lo ai nga ya i u polu i ma to i peli
Na alu mato mafutanga. Sa whapea na au mai ma avea mato e whahoa ia pia. I le lua awhe malwha. Sa whapea o ina na lava i mama mafutanga ma le uso. O se uso e alofa tau si ainga. Pai ainga le. Le tai manga o le uso. E whaale tonu se mea o ainga. O le uso foi. O le loto malosi ia. Pe ia kero e matua ia tea. Po a tala e tele a kero e whai mea tea. Nga o tala lava. E mahaloia na iaro na alufa ia tea. Po le ahi mea o te vini mai ai mo o mana awai. E mua lava o te ngia au ma tele a tala. Tua abatu e se mea. Be o mea rea. Le mawhai. O na whaangalo. Winga o le uso. O na ona mato mawhasanga. Lua awhe malwhana o i sawa i nei o na whai. Ma mato mafuta. O se tangata e tau mawhai lava i a whai mea umba. Ia tutusa mea e whai ana ia ma me whai a tea. O mea lava e alwa i karo. E mana o lava e alu ma ave au mea alwa i. Au whai pese o mea uma. Ma whai e mana o lava le iso e alu ma whai ave ia. Kero haftai lava loa lofa. Whai iso ia tea. Lava whamangan maya. O loa lofa mai. Sia o whanau pele ia teo. O tiun tau waa. A sui. Iosefa. Ma si o tau lua moe. Manu ia ho malanga uso. Waftai lava mo lewa noa. Okay, hold on. Stay down. You can bend down. Talofa and greetings, everyone. God is good, and all the time. God is great. Hey, that's the spirit. I love you, Carol. Olo uinoa, o Tina ma ilo Nansen, ma oa o le Auntie Carol. I am Sita's second oldest, sister, or Tupo and Sauni's second oldest daughter. I le ia luas from Talanga, e mua na whatulo le fio, tātou ali whaola i tapena kulo. A fio fo'i la o Saulansili, ai meise le paia lasi, o le au fia o poto, e moli mawina le aso, a le afafine ia Caroline. Caroline is named after our biological sister, Caroline Brooks, from San Francisco. Caroline is the eldest grandchild of Matua.
e whaapele pele ma whaamimelo iai. Ma ole whatu o le mātou tina. Ina ua masalo le whao tausanga a Carol. Oh, but before I go on. Caroline, a ola tukutuku a e Caroline tono matou a inga. E whaingoa e matou ia Carol, e whapupu a ia Carol. But because o le matou tina o le tonga, o le whaakonga o le ngoa Caroline, o Caroline. But o le matou tina sa amataina le ngoa le o Carol ia Kelo. Lea la wa te o tele o tangata wa iloa ai Carol ia Kelo. When she was about 4 to 5 years old, a o whata o to lia lo matou tama, and I know most of my siblings don't know this story. A o whata o to lia lo matou tama I ngase o na vai se tulo. E masani lava wai o le whale a setempeli e talatu o le matou whale. Te leo teimi a whita ngisi mai a Caroline. E matou tama, whamai, whai po lamo whakangisi, wakangi mele kenge e mese a Carol. O Caroline, o le spoil i e matou mātua. E whaasaha o na sasa e seisi o matou Carol. Wai moa e loa e alo I unga. Ngaila le aso sa kangi whakakaio mai Carol. Ai mai lo tamai a le vai polan me lai kangi mai Carol. Au ke laku lai ka mo e mai lunga mai faskepu ko I kangi whakakaio. Whaku ala mo kupu Carol whamai wa fasia o e upeli. So ma kwala ia len mako fale. Whaana e sio tina ma solo ama ma si. Au whalono atua. Wa piki el mako ka ma because if I teimi na o ta utolia matou tama. Wa leise a wala toi tala noa I te alo tangata. So, sa si ilele mean matou home phone, ku kalangin moenga koe inga, and then he became our phone operator. So, a o whaangai matou tinaia Caroline, o whalongo aku a pike e le toi ina le telefoni, mwhapeanga kala. Lo salia, san maingi leo ngā skolua se ka I lea, o le a wheo leo. So e ia la weekend e maki e whaima polo kai kuat whatfongo. E kala mea shio cousin ia au whapea. E whapea shio na anko e whaingaluenga whaleo leo e kule whaleo leo. Whamai o le kele o kemie e kolo koe inga e sea nakungi leo e loka mai perime seke. Ai pepelo anga I koe inga ia wale se uma sea naku. But maybe like half an hour later e koe vila ploka maa. Ai whapea le kala lo sadia. Anko, sei foi uma mai leo leo umai o whalawlawe ka funga, foi mai loa se naku. Ia o wina la ia matou mātua, e whainga tāona whaangaloina, I la whawhine ia Caroline. O le walu le iwa tausanga o Carol Matina, sa o atu no foi a au I Hawaii. Sa wha o ngai a ula u e Hawaii. O le poko lao o kengele o Carol, and I know for people who know me, ila ua o ngā sasa, e loa umai ngai ka meki o le whaskama o a umka o kia. So, a whaila mea o ngā a Carol Matina, e poko Carol, e mauki ngoa e fo I mai Carol le a o ngā wa umanga whaianga mea o ngā. E le kai a whasia, ai a whasi fo I, e le aise leo Carol. Ai ku aku loe a Tinker le la poa. E kangi mea skengo tina le makanga mea o ngai whai wa mea o ngakua umar kangi a tina. O le se senga ngā o Tinker ma Carol. I le lua afe ma le tasi sa o toe fo'i mei sa moa in maliwa sio matou tama. Ma toe au mai le pea lua lea, ia Carol ma tina, toe wha fo'i mei la mātua. Ina ua whai a inga Carol ia sao lele, sa aluatua I Hawaii, whai mai a au. Auntie, o le lau walu ke alu I Alaska, ke alu e suesu e manuia I Alaska, se I tamwhai e pepa a sao lele, mana I ona siblings e a watu e a matona a veatu I Amerika.
O fia le o fatu leke le oe. Yeah, do whatever you can from your end. Unfortunately, when she went to Alaska, my auntie, I have kidney problems and I have to do surgery. So I Carol, I will pray for you. And I thank you, Jesus. She had surgery, she overcome that, and then she decided she wanted to return back home. You know, Auntie, it's not for me. I think I'm gonna go back home. I think I'm gonna go and help my parents out. Ai le foi mai Carol I Samoa. Masalo pe ama tolu vai aso sa no foi au. And I know Saolele knows this. Yeah. Wanga kango introduce ya Carol. Kalwelo ke mga fafia. Nga walwa introduce siya unisin me ka wal kalaku. Le fale foi lange ile oi kangaka ia ile po isa kakalo ai po. So when Carol returned to Samoa, the next time I saw Carol was at my mom's funeral in 2017. And that was the last time Salvaye ya Caroline. But etele o te imi e talanoa I lunga le Messenger or Facebook or our family group chat. E tele a te mi e whai mai ai a sha uso se te au. E oi lana whanau, e mon mau fo i a Saolele. Wha mai olo so o uma Carol. O whai atu, I oi e so o Carol e au. A au, o ke le amakangangi fusuanga. O au pa wake me o soai auntie, ke mi lo vai aku fasko ke le mai ngisi seisi, por ke mi le vai aku lo kinga inga mai sesi. O Leo Carol, and I'm quite sure all of you know Carol. O Carol e fusu. Yeah. O no. Mau lai titi lea mo le fine ya. Carol. Sawie na alu. His mom, dad, Uncle Vita for me. Watch over your precious little babies and Saolele. Oh yeah, auntie. Lela alu auntie su ese fa alua Saolele. E kausi e lo fa nga. Ya manuia lo malanga. Fly with all the angels and saints and the Holy Jesus. And I say this in the name Lord and Savior Jesus Christ. Sai lava. Good morning, everyone. Good morning, everyone. Carol had joined our Blue Sky family
in 2024. It's been 2 years since she's been with us. She not only joined our Blue Sky family, but she also joined our customer service family, which we're all here to send our love with Carol. For the past 2 years, she's been more than just an employee. She's been a sister to all of us. She's been a confidant, someone that we can go to our problems at the office. She comes in with a smile, like, good morning, good morning. She's always been someone that we can rely on at work, but also with our personal lives. We've always been able to share that with Carol and vice versa. About her family, her husband and her kids. So we know how much she loved you guys all of you guys. She'd always speak about her kids especially, and her husband and her family in Fonkongo. We're gonna miss her greatly because it's only been 2 years, but she's impacted each and every one of our lives in so much that it was hard for us to hear about her passing. Carol, we just want to say we love you and we miss you. God is good. And all the time. Amen. Okay, we just want to sing a song. Say goodbye, Eleusa Carol. Our Department Customer Service. Ongo se tene faya singa fenga ka ke isi al mai kai de ko on mako officer ile telo tene ai maniola malanga Carol ki fatsa sile le imoi e ala usia tele pese fa umal matomon mo on so for Yesu. Amen. Samolia italo sana tano na fo fatasi ileneo langa aolenei uavala awina oe hey awalota uole leo mamoe musue foia tumaletani manatua ainga olofatali huavala awina nei oe ele tupu ile langi ola upelina oela upele tasi Sofa Yesu. Amen. Salama. Dum. Ya, sudah ayat maleaba. Alo ke palilo chino Yesu Kristo tono Eukaristia paia. Iolon chino molon toto. Ya ni chayao. Pai to se muri mau. Magoma tanga ma Leusia saulele. Ai mai se poia. Tofinia karo balaulia deli. Nei chayao te o wau lo no yoane ma ua mate nofo male
e uso la ititi o Mesete, Tina, o Yulia, ai mese o sontongane o Pio, ai mese Paulo, ai mese po inisio o uso o iatu po launga malanga milima le oti. Yo ni tai au te pai se mori mau matou foi mafutanga ma le nei teini. Le matou mafutanga ma kero. Le te pangalo ina mi tangata se nei teini. Se mea mate mana ore mate. E vidi ya kero. Vidi ya kero. Ya te ia. Mai ya matua inga. Ono sa. E talia lea pe mai ono sa. Aua te pole ono sa. Nei poi tamai nei poi nei te sa. Ora na fa nauna o teine na pa. Alo wateri e to tasi foi no wateri. O kero ma sa no foi ta punga. Awa u ma te no ma sa fa na ni pang tung. Saulo kero pang tung. Sidi ma kero ya pe paulo. O fa ki kero le fa. Mai alu e mai de tom. O sau o walu ngau le lava o walu nga mai so ka. Sau e alu ar kenge ma ave. E ave e tapuna pe mai e fai mo tu ngane o siana fa na. Kero amuia oi wala ria oi ali fai mo tai ia mau aso no foanga mau kero mau atu mori atu matolo fa anga na viola ai me se fa na ia mau aso no foanga mau kero e te pai ni mori mau para lava fa tai e mua lava ona o whatulou i le afio whalilo i Iesu i lona no whoanga o ia o le Eukaristia. O a ua me le sete o le tinao Caroline. Caroline talanga whasavala sa whanau o ia a perila mua. Tasi iba, balu iba. O ia le ulu matu o le whanau e sfulu tasi. Fitu ona tuangane e to whāteine. Pe ona moli mau le ulu matua e le o. Ia ilona ingoa I to tono le o le kalama kelo. Moni lava sa mawa e tama o ia, pe I taeane na tausi lava o ia e mātua le mato a inga. A ole I whanau Caroline, sa o musu atu I lona tama. O te mana o e whai ngoa pepe, ia Caroline, o le ngoa sio uso. Ua whai ese, o ua adapte. Sa tali mai o ia ua lelei. Sa olam tupua e Carol o se teine malosi ma le fia. Na ua wha umai Carol I Samoana I le tausanga luafe ma le fitu. Sa wha wawana o onga I le kolisi. Sa wha ipo ia ia saolele.
I le tausanga luafe ma le iwa, e toa whāle la whānau. O Pio Giuliano, Leleana, Mel Jane Analitia, ma Christina Emo. O Carol se tēne loto alofa. E alofa fia sosoani foi o Jesus tangata. Carol tutusa uma tangata ia te ia. O Carol se tangata whaaluma. O se tangata fia whaitala maalie foi. O se tangata te lelo na whatu. E whinau o ia mō mea lelei. Carol le taitai whewhe. Umai to tono le mato a inga. Ma o se tangata e tau tala sa o lava o ia. Carol o lewa o na maua o ia i mai o le tino. Lele i lana whanau. So ailo na whatu, mai u ailo. O le pele fo ia lona tama. O le mawhai ono o mai. Ono o mai o le tino. Carol, ua uman mo le maua pām. Ia mapu atu lo wanganga, ia ao o Yesu a ngā lofa. Ia mapu atu lo wanganga, ia ao o Yesu a ngā lofa. Ia maua sauno whanga mau whaatasi ai ma Yesu. I lona oli sanga e whapapau. Manuia lau malanga, Carol. We love you. Ono Yesu Kristo. Amen. Ia be ia whai ma suia nei o. Ia o Carol is tangata loto alofa, loto sosoani. O Carol ele fifi tangata, tu sa umalawa tangata ia Carol. No mato wala whata se me te misa mato laiti ai. Sa o lei lava. Te misa o laiti te ai sa wa ai lava. Pele lava lea a show grandma, show grandpa. Mātua lok tina. E tausi lava toi inga lungal moenga. Ia e aia toi inga mawhangalang tama mama. Ia ki lok fo isi kei mi pao laku whale na mkuama ko inga. Ia e wsanga ia Carol ma toi inga. E rea ino Carol i toi mea aia toi ina. Aia toi ina to ulu se tulo lunga le ipu. Ia le sa o whailanga whinge le ai fo. E o whailolo matua. Jamie foi sa matua wala whatasi ai. Ia e uma mea aulolo matua ngā aluma Carol le aonga. Ai asu e ia e fiu whakula mkua. Olo kama ngā alu, olo kama kupou ma. Kelo ngā alu ma mea. Mei rei o oi. Oi ngā alu ma mea aulu. Ia okay, let's know iai. Mātou tau si whātasu e mātou nei o mātua. Ia, o nei o tuangane uma. Ma le uso ia Carol. Ia, le masisi o vāenga ia. Sa le o lima lo tama. Sa whasi lo tama. Mea lea o ke wa ai le whiwheu o le paua Carol. Ma winga fo ia a vāenga ia. Winga fusu ia mo ia. No uso ia mo tuangani. Langa laku loka mai kiki whale o tangi atu. Whasi ma ko ka mau. O a ui ere ke o fusu e ngā ia whale. E ngā ia whale. I ese mai fo ia ui e winga tene lea. O tene lea, whalonga lo tene lea se meo tupu ia te au sau loa. Tina ana no fo mau i e whanonga lo Carol se mea au sau. Ke ia kul ka wale.
La mo kupu, sini mai au la mo kupu. A whamakala kua alu Carol. O isi taimi alu a kelo la kua alu kong whale a inga. O isi ke masusu ake Carol, alu I lalo. Maua e alu kong whale le a inga. Miko pepea, hule a whai alanga loko. O le uso foi, na mato ola whata si foi. O Carol le tangu e whaise wha au mako whale. Pauale me Carol whai, sau me whai le a inga. Sau me whai le a inga. Wa uengo fo vai ka meki ka penga mako whale. Le whelai wa ai e le kemi whai to lua I Carol mai whangau. Ia e whainka lava ngā kausi e kero lang whangau. E whainka ngā kau whailanga whangau langa o Carol. E hola mea Carol ia ngā pāki ama me le ainga. Pāki ama me le ainga. Ia o ata miti. O tuangane uma foi toa fitu. Uma tuangane toa fitu ia ngā whasi a Carol. O ele lima Carol. Whasi o skamo ki uma whasi a Carol. Whaasolo me uma lau po a whasi a Carol. Whai ato lua Carol le whai ala miore Carol whasi nei tamo. Ia o mātou tine ia. Ne masiso mātou no ele lima Carol. Ngā le fola whasingo mātou. Ai le whasia mātou. O le lima tamtau len au mātua. Ina o whaitolu a Carol nofo malele. Ia o Carol lava malele sa sosoani ia o mātua tau singo mātou. Mea whai lotu au mātua. O sau ngā mea le ainga. Ia o Carol lava malele. Whatua mātou sosoani lava ina ua whai fwoi mātou ainga. Ia, o Carol uma me uma, e o whaingo pepa, anga le maliu a Carol e le alo o whaingi pepa. O Carol afso kai Carol makanga ko o fisanga le vidi a ke ia whamai, ia saulo puena I tilo ko lua. Saulo whaimele lo o malo vide ko ia I mai. Ino maliu Carol e vili mai le a inga lo tama se la ko pe miko. Ma saulo lua vai aso tau whai alo o whai pe miko. E le masangi o tangata e le peo Carol e masangi solo Carol tangata. O tangata foi e le whelua inga le so tai e nunga telefoni ia Carol. O Carol o tangata fia o stanta pati. O le sporta le tenele o le au kilkiti. Te leo fiafi pea e le kalunga le kilkiki. Carol ngan manga vasau. Manga vasau whankongo ku ka vale lungan malai a kia inang whangau kua ia. O isi e o e umar kalung kilkiki. Whangau kua whale ia. Ia o kemi wo e wo whanga ia o loa. Ia o Carol ia o kalunga le kilkiki. Ia o lau kai mi fōlengo whama Carol ia. Ke kau sa o kua au mkua o le loa lau kai mi. Pe o Carol e le mo lau kai mi le uso. Ia o le alua lungo. Le mawhakanga ma le uso. Inga wango fo ili. Ta whale I whatua inga. O whakua Carol. Ia oe a. I whangatongo. Ia e maliu Carol. Masalo wa lima vai aso talu na sau Carol ko me whaile kalesia. O le maila na whanau le anga sa. Ia sau Carol alu kongu le mawhtanga tina. O le whono ta iala. Toe lava leo whai pese sa tom whai lava ia sau e tonu. Ia e o le aina, le mato ainga poto sa mai no. Ia o e foi Carol kongu e whailo na matai. Ia ngā Carol lava sa siilanga lima kongu le inga pokpoko. Ngā ia fia ngofo le matai tamari. Ia e le ua sola e le taunu ula na mana ona tonu le ainga. Ia na tonu lava le kalesia. Ia Carol. Nā te haua lava I dei sa aboa.
tā ua fo i mamai. Tā whinau whawhia poi o tā ua e o whafo. E no fo mawai. O levan tau na alu Carol e whailang tau tunga. E le i alu lava ia Carol. Me foi le alena o loto atu o tamalo le so le leanga le kingi matato o lua ia se tulo. E whamai a Carol lang kōlua. Whamai a Carol lang kōlua. Carol, ia alu i nga manuia lo malanga. O waso no whanga mau le langi. O a fo inga o se ia te oe le uso. Whamanga lo mei a. O lo olofa mo e, o la le mawaere i lau whanau. Whaftai rapa. Ia. Sua whamat malo. Le tua e whaatalo whaatua le. Pai o le nei sau ninga whale a inga. Ia, tu lou le. Tu lou le tautala. Sa loe fau lo tau sila sila mai le. Lo nei tangata. Au le whaia la se mo le mau e aona. Whailom whailoa. Wau. O lo ingoa se le vai. Tau songa lo ta mama le tina o sa o lele. First cousin la ua, a second cousin ma sa o lele. Tula ila nei vai nga o le tai au. Ele umi se mātou maftanga ma le tua fine. E tai e tasi ale upo le atunu o te whaamatala ai le nei tua fine. Mala umoli mau nei tai au. Tau le la e ia le mao Sofia. Tau le la e ia le mao Sofia. Winga o la lea whamatalanga. O le nei tua fine. Ilo e mao mai malo tō lua le tausanga se mawai atu nei ngā ruenga i nei. Lele. E maua se awa noa se o maa ua wha mautu mai ai. Nana tali le lei e le uso. E tai a le ana le loto i le tua fine. E le mawhai a. Maua tō ai taunu mai e lei a se winga ta te vai atu e. Tangata e alofa. Maua taunu mai whai uma mea uma o le whaatau ma te whao ngā ina. O mea uma. Winga nā o lau tala e tau le la e ia le mao Sofia. I ona winga. Te lea winga na u whalongolongo mai ai o tau whaamatala. Tu langa o fusuanga ma mea uma. Au te ilo le loto le neitu au fine o le alofa. E ufi a mea uma i le alofa. Ia nei umina uase moli mau. Ia le moli mau pupu le nā. Carol, sau ina alu. Manuia lau malanga o le malanga e le toi fo i mai. A le malanga e whaatali mai. Ia anga leile atua i nei aso. Ma toi sau ninga ma le aso fia o le toa fini. Whaatai mo le avanoa. O lea ua whaifo i whangua, le sā o le mga ua kolsaviri ma kapulolau. Ia ua le manga o le kua, e la e ai, sete ma le whanau, e loto whaavau, ma le loi fonga maringi. E vātu le nganga whaaftaitele i sa afia finga, mo onga fōi ma moli maua, ia i le tai au, whaidea mo mātou titi, mo mātou suru, e solo iai le loto whaavau ma le loto malingi. Malau atu le nei tū lao le tai au, le au kirkiti, teino le malai o le talu, ia o lo tau awanoa le nei, a mai a, ia o na whao leoli mai nei tua ma le tātu i kādesia, ma le nganga whaaloalo, whaftai.
Ia. Mahalo soi fua maua. E mua lava lo fatulou. O whakapai au a fio whaarilo ai. Ia li ilo tatu whaola. Sa kalameta pa ia lea. Tua. Whaftai atu. Ia fio ngā pātele. Mo le nei awa noa. Mo le awa teini hon malai au talu. Tai atu foi le ainga. Me le sete. I peri talanga. Mo le nei foi awa noa. Haftai atu foi Paulo. Ainga e lua. Sao lelema. Carol. Mo le awa noa tu na mai a te i mātou. O se au whatawa. Ao Carol. One of the best member. O le nei au kiti. Sawa ani mai ole. Le steine male. O fisa mteina mala o talu. Ta te li lima fatasi. E me olo a fio ai le sa usu ali. Toi ali tapnu. Alo ali. Pai la unga ya tamu ai ngafam ka sadi ali. Palpale alunga. E le whanau la New Side lua. Tu lou. Se mato sava ren mai. Mo te fia wai le aso Carol. Awa tangisi. O le aso fia ne o Carol. Le bang tinga ainda Carol mamai. Mai o kenya lia. Le ailo al Blue Sky. Ki nganga mai e whangoi mai. Mama whangoi au kapkei. Ama kekei wa ku. A ku kawa o kalunga. Le misil mea inguman mea ai. I kenya ne o Carol. O au lea. O au foi au laka. Vali pora fa levang mai kengi la wai ao o sa lele ma kwalo fa anga mo oi ina ke kusile a kengi o kiki o le ele ma pala au ma fa keu on mako ele ma vai ai keu ya me alo fala que mava he care com o que famo mol sa lele o maksava ven mai mo queria que manga o lava e ma fa que amako o alo fa anga mo kengenge ne wa mai no ya oi sa lele se fa vai que le o sam ko care anu que fa oi na wo o makai que le o sam se skin a fo como que ya mal fa lava ya fa tai lava mo lava no. Good girl. Yeah. Let's go visit. Yeah.
Então,
ia o sa hongi mena tāku ai te whakamai o mo wamene o mo so e lai e lai o tāku o sa e kua pai o mo e tēnā mai sa ia ma o e kua o ia o sa i o ngai. My wonderful sister-in-law, Kelo. Absolutely gutted that I couldn't make it to your final day and to say my goodbye to you. But I'm there in spirit, my sis. Olo te talo atu lava ia uli masaulo waso. Carol, I always thought of you as more than just a sister-in-law. Ina o aule tua fifine alele, ai o winga faali lo tabana nofo, e esele tamali imal faalo alo. Whawhetai Carol I mea umasa e whaia I te tonu o si matou ainga. Thank you for loving my brother all these years. Sa lua mafutai. Thank you for birthing my handsome nephew BJ, my beautiful princesses Liliana, MJ, and Tina. I've heard so much stories from your friends, your family, and my brother about the kind of person you were, but the Carol that Lilith's family know was loving, caring, gentle, but most of all, she was a respectful person to my family, especially myself and my mom. Carol has a beautiful soul. She may look tough and sawa, but her heart was so gentle and so full of love for people. Ever since you became my brother's wife, not once that you had crossed the line or disrespect me. I've heard how Carol jokes around with my cousins, and you all know the way she chokes. With my cousins, but not me. The way she respected me was another level. You were a huge blessing into our lives. You protected Tia, Tonga, Annie, Suva, and Nua, Aononofoai I America Samoa. So no one will dare lay a hand nor talk bad about any of Lilith's cousins, families, nor sisters. Ole part nga sa o Mikaya o ICC. Thank you for being a wonderful and a respectful sister-in-law. Thank you for loving Lilith's family unconditionally, especially our parents. I was so blessed to call you as my sister-in-law. Missing your stories about your babies, I might say o live ikilkiki mausiba. Watch over your babies, especially my brother. I love you so much, Sissy. Until that glorious morning. Moi file mu oele supele Carol. Alofas from Emo and Soraya from Australia. Hi guys. Talofa everyone. Olo ingoa tupo. Wa ole usolai kikia suyai kinga ma Carol. Oh, I don't know how to use it. Oh, it's on. I just want to say something quick. I didn't plan to say anything, but here it goes. Growing up, it was just me, Carol, and my mom, which is my grandma. Ole afoia, oau, ole mea ke whi mga awai, e whaia e kelo maluma kua. E ki nganga, ele o ase pepe mako ainga, ai e wha pepe e kelo au maluma kua. Olo ki ngala, as you all know, ole ka a pinko le lumakua. E saula le lumakua lalo le pinko, e kusa pole a e lewa le poe ume le pinko, e pe a kwa au kelo ma le lumakua mako fali. A saula lumakua pinko, e saula whakau o snacks, the ones that I used to like. E saula whakau o snacks, ngā lakle waku, ngā kuli mea o luma e ngofur fale, e security lumar fale, e wakulunga saolele.
E kele o mea e whai e maua ma Carol, e la vea e aske i o kinga. O le si aso, o lo o kinga la, a walu lea onga, e mai o kupe 5 ka ala lulunga lo kinga. A whapela o ke aloma o friends, e whai o lo kinga, so my mom will give me whatever I want. E alu lolo ki ngai whafo alu malanga, I think whafo bonga. Ai ngofo wha mulimo ma Carol. E whakuloa, Carol, la alu le haonga, me lo kupe. And she only gave me 50 cents. Ma le kala ki lo, se lengi o le whale, se lengi mai wo ovalo fia pepe. Yeah, I was so mad, I was pissed. So I went to school, oi no, o ke lako lo kinga, ai kau whasi mai au e me seki. O alu lo kama, cause o lo kama e sa o ai pele foi a lo kama e mai a lo kama o kupe. Anyways, so when I got home that day, I called lo grandma. Faku kanya fai lo kinga leanga le me ka inga leo kelo. She only gave me 50 cents. All of them complained. Yeah, that same day nga vile me lo makua o ke ngias ke o kelo. Au makua loa o walu fafo o whenga luenga. Wili ak lo Carol ia au. Oh, mai se kupenga se whailo lunch. And I only sent her 50 cents. For my, oh, what am I going to do with this? Faku, ia, se lengi pasi se nga luenga, ko se lengi pasi se whali. But ia lava ia ngi upu. And yeah, okay. I don't know what this is. Ia, wala waku tāku ainga. Ia, ngai mai le whai tāku. Ia tāku, ia, wai si tāku mol mau ko fō mai. Wai kasi a mau ne koe, ia o ngawhai, wai la ia lau mol mau. Ia pēr mai ai sa winga pa ia le kula o nesu. Ia ia ngai mero ka koe inga ni ko. Alu fot kaimi, kele ki munga, ma se koe mo runga ba mo. Ia e whaka ia ka ngai. Para nganga whaloro.
we need me there. Maya, pues cosa me cago.
lona tino whaasakalameta i lona whio au pa ia. Ai ngai, a whai e tau te whanau noa ono o le malanga a Carol. Ia te whape atu o sala i na titala. E tala wou le o lau Carol, o leo stangata matua. A whai fo i o le mau e o Carol e le fefe i stangata. Ia o te tau fo. Ia na whesiri leo nisi. Ai wha whea leo la wha lea ngana o Carol. Ia o te tūlai atu ai o a ora ta maa wha lea ngana o Carol. E ma whai ono u whai atu ia mersete ma inga ma. Ha pia fo i si to o Carol. I upu e maa sani na wha loto te tele ai to ina maro maa tua a inga. I tu waso whainga tā whape nei. E ma whai ona u whai pe atu e le o ti Carol. Le o latina. Le so i fua mea sete. O Carol au tina ana. O le so i fuanga o tina ma Carol tono le au loto. E nofo Carol i tā funa. E tua oi maramato fale. Ai nofo tina i nei whangatonga. O mea uma le au loto. E le aise mea misi. E osi whaatasi e tina ma Carol. Te unga whalasa ma mori ngā taulanga. O le tausinga o pātele ma se mea o te ai. E le whaatamala ta maiti ia. I le tausinga o mātou whaiwhea. Le ala nau te whapea atu ai. E le o ti Carol. O le o latina. O Carol matina. E pei au tamaita ia na au mai. Tae māma tila whainga. E pipi i whaatasi. O te tari tonu fo. E pipi i whaatasi fo i o la loto. O mea uma e whaietina. O a Carol ia. O mea uma fo e whaie Carol. O a tina ia. Ia o le melea. Ia loto te tele. Saula ma si whanau. E tua oi le mātou whale, e vai le pāmaa ma le whale o saula matina, oi Carol. O le mau le mātou ai, tālu ana alu Carol. E whiala ta maiti le tae au, mami, whea mami, whialu ia mami. O se tala whaama moi loto tele, tālu whai. E le whaingo fie, le malanga, le tamao le ainga ma siana whanau, la iti. E wha moe le te talo a inga. Tātou te talo i le ri. Wha lotu tele ia te ia ma si whanau. Ma taitai e le atua lo lātou a inga. Ma nofo e le atua. I le nofo anga sa maasani o le nofo ai Carol. Ia whale anganga i. E whai mea whale lotu Carol. E wha mahoni fo i le tautua Carol. Talo ko fa i mo tau sango ma vai na fa pe ai o le asaulo ia e faia na ia tau tu o nei o la matua ia e pangale ia o le o tasi ua fina ngalo le atua e malo o na uso mo na tua ngani le ngā kuenga le lei sa fai ia o le upo le tunu, e te tele a pe senga e matua i le o. Ua mai a neina, tātou whanongolongo i pespesenga, ma pisanga, ma mori mau i le ola o Carol. O na uwhape atu le, ia ave ia pisanga mo le nuku. Ia whai lea ma mori mau, o whamalosi au mo le tātou au lotu. E pei o mea le lei, sa so i fu ai Carol. A fai fu ina iai ni mea na le atoa ailo na ola. Sila fia i le atua mea uma. E ta pena lava i le atua lana whanau mo le ola e whanau. Ia, o le upo leo matu. A tau fai pu ea le matila ma le oferoa. A ua nei popona i le atua le matila. A o le atua le oferoa. A wa o le atu le nae whamanusina.
O mae a pisanga o le aso fia o kau. Tātou tau nuu nei li taimi o le a whai le whaamanusina a le atua. E ala i le upu ma le sākala meta. Taulanga pa ia o le mesa. Le ana leo te tūla iai, whai mafonga anga o le tamao si taulanga, o le whai whea upule o le tanga luenga, o le soa malu wha e popo o sangato Iosefo le whai ngā luenga i whangatongo nei, le whionga i a pātele Ioane Antelea. Mātou te ofo alofa atu ai ma whaata alofa atu. I le pa ia maurunga o ainga, ngafa tupu ma ngafa tau malo, o e wafu e whai mai. E moli mau whaatasi, i le aso fia o le tātou wafina o Carol. Mau whātulo o tu fōi, pa ia ma mamaru, a wāle la ngia malai o le talo o le tala o nganga moe, a wā o le langi e whasino e le whionga e le toeli, o langi aile nu nei o le whioanga o le sau soli, o le tapunu ma le toeli ma le aloli, pa pēr fōi le nofo i te paau, ma usu fōi le fono e le lato lua o ta amu ma tai sali, whaasamsamia ma tina e tūle, ma le mamano le lau liu sai lua. Ia whātau to o toi tō mai atasia i le maua le kalesia o le atua lava. Mātou te whātalo whātuai le whio mai o lau whionga pātere ke le mete o le ua whātamai ai le vikari atu i sae o tātou puleanga a whio mai lau tō whionga i le uosi taulanga, whio mai lau whionga pātere pio o le whai lau tūsisile o le tātou puleanga ia malontou pa ia sa ia mal malu fo yo le fo nga na le a fio mai te a kono ma ri so swani fo tua ia a fio mai tala mai a su mai o mali mai il malu sanga ti Iosefo le fa nga luenga o le atato wosi fa tasi ma le wosi taula le taulanga fa ftai e Yesu mo le ola ia matalo fo mo le anga o kero ia mapu file mu le fale na fola mai e Yesu e whai mo i lātou e arolofa ma whātua i a te ia. Ia manuia le aroatu i le taulanga pa ia o le misa, manuia fo i a inga o wō ma au mea mai, ma e wā whio mai. Whawhitai.
whatasi le li mautou. Ia whatasi fo ia mautou. Leo susinga ma le tofutofinga o le aletu. Le tausamaanga lo tātua li. Sa mafutai fo i tinai a Caroline. A o soifua o ia. Tātou moli fo i. Tātou poto mai. Moli le nei tausamaanga po ia. Le tausamaanga sa whakuatua ma talitunu ai tina nei. A o soifua o ia. Tātou te talo ai lo nā ngang. Ia mapu fi le mu le mapusanga i whaapapari. Ia ua uma na paelango pa ia na maulunga o le nei fo i a fu. Au le fio nga yo stau lang. Le fo i fio nga te akono. Ia mo latu fatua. O ia fo i maulunga i tuki sia uo me masana. Tātou whatasi le nei tai awa. Tātou te moli nei tau lang pa ia. Le wale ananga o te nā nei. Wala walo. Fio nga ia pate li sangatu. Ia mole whalau no ina. O whailonga o le whatuatua na soifua. Masawagi ai le nei tina. O whailonga le whatuatua. Sa tui nātu. Ia Caroline Salama Pasawa. Ni e tai alai nei lona soifua whai whatuatua. I lo lani. O le tusi pa ia. O a whionga pa ia le sua. Sa kolokoina, aramaina. A o unai, o whaasoso unai. I lo lana whai whatuatua. Ma i lo lana tuputupuai. O le te maitai a Caroline. Sa o unai, o le whana. O le whaasoa i ei tutono le ai. Sa whai leo su. Tomo ama, whamawhanawhana, I taimi o kuita, taimi o kuingata, na taimi o kisoa I ngā. Mau e whiwa inga, mau e le mawhatanga, a tasi moro ta asoi, o le rofo musi vai, ma le rofo rape. Le upu leo la sa whangai nai Caroline, I lona se fua whae whaatutua, I leo rangi, sa tupai nāti koi, Lona whanau, wa lona ai. O le kuruse, o le la au le matanga, hawari ua ilo tātou li, ma bea lea ma la au le matanga o pie, le la au le whaoratanga. Na talia e Caroline, le taimi le papa songa, tau tino ailo na whātua i le tua te mā, e alo ma le nganga pa ia. O mea umma e whaingatā I lalo nei, e whaingo fie lea I o tātou atu. Le koruse lea sa ia tali eina, a maua I lo laua whailo inga malo tātou ali. O le Rosario. O le au penga ne ka le sia sa tuina atu, ia Carol whamanatu I nā atu ai, le whautua le tina pa ia o Maria, a maise e whai te toa lea sana awala mai e langa ne. Whai longa I e whātua sa suina atu ia Caroline. Nai lona tangata, mau e lo laua e pero inga malo tā atu tua. Mai se lo langa atari. Lea ie alofa mai. Ia alofa mai a te tātou le tua e oro nuna. Mangalo mai a tātou o sa. Tai tātou I le oro e whaapa. Amen. Tātou tātou. Lea tua e whalau I alo awa whinu o Caroline mai nei ola. Le tamai o lea ngaro. Ie whatu ina luna whatu tungo luna whamu mo I a te oe. Ie taitaina ia manisanga le mura I ngana. Ia fia I whatu le whawa. Asimo I mana ngāmpo I ole. O le folafolanga mai le o le nei. I nā tausia o tō ia te o tō.
A toa ma le lafu māmoe umalava. Wa tau fiai o tau e le anganga pa ia. E whai ma leo leo. Ia leo leo atu i le e ka le sia a le atua. Wa whātauina e ia mōna i lona lava totu. A wā o au nei, wa o i loa le nei mea. Pe a mawai ona o walu. E o mai a te o tau luko sau wā. O ele whaasauina le lafu māmoe. E tupu mai foia te o tau lava tangata, i tautala mai mea whaapi o pio. E whetoso e se ai le au so ia muli muli ia i la tau. O le mea lea, ia o tau mātala ai, ma ia manatu e tolu tau sanga, o tele i mapuai i le pō ma le au. I lo wapapa i atu malo i mata, i tangata taito o tasi. O le nei, o te tui nātu o tau i le atua, ma le upolo nā alofa tu. O nā tia e ia te o tau, ma foa i atu ia te o tau le tofi whaatasi, ma i lātou uma lava, he ua whaapa ia ina. Na o le manao i se ario, po se auro, po se ofo se tasi, ua o tau i loa fo'i, sa au auna mai nei lima i mea e te tau i lo tino, a toa maesa i a te hao. Ua o whaadi atu i a te o tau mea umalava, ia whaapeona o tau ngā lulue, ia sosoani i e ua vai vai e te tau ai, ma ia o tau manatu, i lea fionga le alii o Yesu, a whetalai mai e ia, e sili le manuia o lena te foa i atu, i lo lena te talia mai. O mawai atu ia upu, o na tō tuli lea o ia, matatalo, whātasi ma i lātou uma. Ua wtāngisi tele i lātou uma lava, ma fusi i a Paulo, ma whawhea songi i a te ia. Ma sili lava lea upu ua ia whai atu le upu a lea lii. Salamu tali ai. O le ali o leo mamoe o ia, e le ai se mea o te mati vai. O le ali o leo mamoe o ia, e le vai. Na te ave au i me iai le wāmua o te ta o toai. Na te taitai a te au tawhatafo vai tawhelemu. Na te whaafo isia mai lo uanganga. Na te taitai a te au i alau le ami o tonu o na olo na suafa. Savali le vanua le ata o le oti, o te le fefe lava i se mea le anga. Awa o oe ta te whaatasi mau, o laula au maloto o to o, whaama whana ina i au. Laulau mai mea i le lau ai mau, i luma o e ta mai i a te au. Ua e whau ina lo ulu i le suau, ua tau masua la uipu.
te nofo fo i le whale o le ali i aso e te le lava. Fulana, mai le tusi e lua Paulo i a Timoteo. Ia e mana tua Iesu Keriso, wa whaatuina mai o ia na ie moti, o le whanau lava ta ita, e tusa malau ta lalele. Ona o lea, wa tinga ina ia, ua oo ina noa noa tia o ao, peisea i se pangata. A o lea fionga lea tua, e le noa tia lava lea. O le mea lea, o te ono sa iai i mea uma, ono le au filifilia. Ina ia maua e i lātou fo'i le whaolatanga, o loo ia Keriso Iesu, ma le manuia whaavau. O le upu moni lene. Pe a whai tātou te oti whaatasi maia, tātou te ola whaatasi ai fo. Pe a whai tātou te ono sai, e whai fo i tātou matupu whaatasi maia. Pe a whai tātou te whaafiti i a te ia. E whaafiti foi o ia i a te i tātou. A whai e le whaamaoni i tātou. E whaamaoni pia lava ia. A wae le mawhai e ia, o na whaafiti i a te ia. O le upu a le alingi. E le whapito lau te talo mo I lātou nei. A o I lātou fo e whātua I a te au ono la lātou upu. Ina I tasi I lātou uma, whapei o oe le tama o I te tonu I a te au. O hau fo I o I te tonu I a te oe. Ia tasi I lātou I te tonu I a te I tā ua. Ina ia tali tonu le lalolangi, wa e au ina mai a. O le mamanu fo I wa e foa I mai I a te au. Wa o foa I atu I a te I lātou, ina ia tasi o I lātou, whapei o I tā ua o tasi. O au o I te tonu I a te I lātou, o oe foa I o I te tonu I a te au,
Ia wha a tōtoa ina i lātou ia tasi, ina ia i loa ai fo i le larolangi, na e a wina mai a, ma e a lofa mai a te i lātou, wha pei o na e a lofa mai a te a. Lota mai, o lo loto le nei a te i lātou wa e fo ina mai a te a, ina ia lātou wha tasi mao i le mea o te iai, ina ia lātou wa ai alo mamalu na e fo ina mai a te a, a wa e a lofa mai a te au, a o le wha mai ina le lalolanga. Le tamā mi o tōnu e le inoa oe le lalolanga, a o au wa o inoa oe. Wa inoa fo i lātou nei wa e a wina mai a. Wa o wha inoa atu fo i lo suafa i a te i lātou, o le a o wha inoa atu ai fo ina ia i tonu i a te i lātou le alofa, wa e alofa mai ai i a te a, o a o fo i tonu i a te i lātou. O le tala le lea le ni i. Vai mai na wave for the tino malio Yesu mai lunga rose. Wave lunga tina. Fa pela ia o poron tina. O to mai e wi ane leala. O to umana vai e sa vali ane leala. Ina vava ai mai. Pe ia se ti ngā e kusa mare ti ngā o mai e te. Wanga tete ro tino. Wa liu sua vai o lotu. Ina wa o vava aia. Ile oti whaingata o i sia tama. Wa manu maro na whili a te ia. Manatu o langona foi ia o tina la inga ia meseke. Ka pea pa ia la inga. E tawilinga ma re tau i vinga o le ola ma re oti. Lilo i manatu. O le taimi leo Caroline, o la malanga e se ai. Lea e whaingata ai o na sa ili ni upu, e o ke upu tangata. E matiwa fo i la mona, e whamatala ai le misteri o le uti. E o fo i ai le tātou whatua tua, le mea lofa lea. E le mawhai o nawa e se ai o tātou tinga. Ai pau leo le whamarama, e mawhai o na tātou to e tilo atu ai, i tua o le misteri o le oti. Lea tātou a wainga, o le atua, ainga o me masani le nei tai au. E ui lava i na whaingata, au lo tātou whatua tua, e mawhai ei o na tātou tau ave, ti ngā, ma pua ngā, o le maliu ma le oti. Whai mai fwai le mau a se tasi, o li pa ia le kalesia ia, Ioane Posek. Se iloa le fuala au manongi, e matala le taimi o le pumsa. E iloa lava le fuala au manongi, e matala le taimi o le pumsa. Sa ili ni upu, sa ili ni la mona. E muta upu maonge upu le tangata. Ai alta e ao lea. Lewa mai ai le tali o tātou whesilia. Lewa tātou whanongongo o whetalai mai ai le. Si au mai ana upu mamanu. E fofo ai le manua lea o lo nofo te tonu le tangata. Whai mea upu e whetalai mai, matala noa mai le rofa. Upu le whamangalo, upu le manamanama. Lea wā mai e la apostolo Paulo, taimi ti ngā ma whainga tāsa o ia te ia. Ai whai mai lana apua inga manana whamanatu i lana uso ia te moteo, ia e manatua Yesu Keriso. Ia e manatua Yesu Keriso.
na whātuina mai na ie oti. O i sa tau lai atoa i ai ti ngā mawhainga tā sa oi nei toi ina o Paulo. Ono lana tala inga o le onga tutonu le mūlea sa mapu ai o ia ti ngā mawhainga tā o na whale pui pui ma avea o ia se pangota e le popole ai la apostolo. E le popole ai la apostolo e le whaalave lave foi nei filifili malona nofo i titono le whale pui pui le anga sa o loto le upo le atua. Lana whananatu ngā i a Timoteo le aso soko ai le ngaruenga. Ia e manatua i Yesu Keriso whātuina mai na ie woti. O le onga te tonu le mūlea o le whātuatuanga ma le talainga le apostolo pau. Ti ngā mapuapua ngā ma whainga tā sa o i a te ia. A sa maua lona ma losi ona lona tilo tilo ma lona whātuatua i le misterio whapaseka Yesu ma liu ma toetu. Masalo tau musu foi lea le tata longa mai foi lea a fiona paia le atua e paia a inga le loto whanonoa e teimio ti ngā ruluti mai whaingita ona o le misia o le maftanga. Whai mai le apostolo Paulo le ainga ia e manatua Yesu Keriso. O le tali umana o neitu ngā whesiri tātou te tuku whesiri ai. Lea foi o tātou whālunga rongo ia i le evangelia i le nei foi i taia. Lea wa sa uni uni umata pena uma e Yesu roto ma fina ngalo na au apostolo. Sa ia tatano i lona tama i nei alii o la asa uni tau ave le ngarueta. Are taia o nei. I le vahenga le evangelia tātou whālunga rongo ia. Lele watatala mai le fina ngalo o Yesu. I le ngata ia lātou nei o i uruma. Ai whapena uma i lātou o e whātua i a te ia. Lele watatala le fina ngalo o Yesu. Au mai e ana mea alofa i a te tātou. Amu i e tātou watatalo ai Yesu i a te tātou. Lele watatala ai o na fina ngalo. Lana mori mau whaale ananga. Lana tatalo whaosi taulanga i le tama. Ia e manatua i lato nei. Liena e awina mai i atia. Whapea o oe te tonu i atia. Wa foi te tonu i ate oe. E whape na fo i lato. Ia tasi i lato. Pei o oe ma. E tasi tā ua. O alawa fi tā o a fo e puapua ngā. O le tātou marusi anga. O le tātou loto ngā tastas. Leo te talo e Yesu lo te mai o lo loto le nei o lo mana o le nei ia te ila tu e foi na mai ata ina ia la tu fatasima i le mea o te ia fa hali ai foi lo mama sila sila le fina ngalo matalo Yesu ele atua le fia Yesu pa fai tatu te le ia vai le fai na fa ona ina e Yesu e le atua le tangata. Pe a whapea e le se tangata. A le ufeta lai mai Yesu le nei tai au. O le mana o lea. E whaari atu i atu oe lo tama. Ina ia a wai fo i latu rei i le mea o te iai. O le mea e iai le atua i ai fo i lo nā. O le mea iai le tastor pa ia. E iai fo. O se upu lea tātou le nei fo i tai au, tātou se o sia fo i le nei taulanga pa ia nisa, tātou te whaftai ai i le atua, tu sai fo i ana mea lofa mana karsia, le ola sa fo ai atu i le nei tina, ia leo to e wala au i ai i le atua, ai au. Maua pēr le loto tele i pa ia ainga, o mai masa, upu lava le nei tai au, ia manatua pēr le alofa i Yesu Keriso. Upu tau mahawae foi lea la apostolo Paulo le kalese i Efeso. Foi mewa umana ave ina na whaamanos au toi ina mani e kalesia. Ona tō tūri whaatasi la ia i la tōu atatalo. Ia ona toi mori atu o ia i le waa rolo whaatani mai foi isi puapua ngā ma isi sawanga.
ai sa le whaafiti ai le apostolo Paulo, whai mai e o lava i lo ola te lepo pole ai, pau le mea tauia i atea, ia o atu le taha le lei i tangata uma. Whamanuia mai le atua i ate tātou, whamanuia foi le pai o aiga, maua foi le roto whanau roa, ia mai e upo le atua se whamala, fou le tātou tiro atua i taimi whainata whapene, ia mai e rofa maleanga le lei o le atua, ia tātou toe sa ili ai sesi tai au fou, tātou maua pea le loto ngata stas, ngā ruru e whatas, pi o na tataro ai o tātou wali o Yesu Keriso i luna tamā, e au ngā foi le maliu foi o tirai a Caroline le foi tai au, pe o tataro Yesu e loto ngata stas, i o le au ngā foi leo le maliu le nei tai au, i le whao koe wa aia koe lia ngisi o ka ko au kiki, i o mai kumo o kako whasa, mai whiu ai ka haku loko o kako whasake, ia ai ka mai lama de poro i la roro malai, ai whaatai, le o toi ta ina mai le nei aso, tato au kiki, ia whaauau rai ia le ngaru e ngari nei, ia whaauau ai fwoi tato mafutanga, ma le uso nei mo le kua whine, wala nei a karorai, i te taro tato te mori ai, i lona nganga, ai mai se la to e pele a te tato, ma whai langi i fōrau. Sua whakama, le aro, mrenga na pai. O le baptisuma, whapolopolo ia e whapavau, mo lo mātou tua whini o Carol. E whātasia ia i le mawhitanga, ma le haupa ia e whapavau. Lā tātou o lenga lea i le riki. Sa whawhangaina lo mātou tua whini i a Carol, i le areto le ola e whapavau. Tino lava leo ke riso, toi whatuina o ia i le aso ngā taanga. O lā tātou o lenga lea i le riki. Tātou tālo sia o tātou ainga. Toa mai lātou uma saanga le mai a i tātou. Ia tauia i le riki lo lātou walofu. O lā tātou o lenga lea i le riki. Tātou tālo sia i lātou uma na māli leu. Wha moe i le toi tuai. Ia tali le leia i la tau e le riki le malamalama o na whonga. La tātou o lenga lea i le riki. Tātou tālo sia le ia whia. O whaatisia e tāpua i mare whaatua tua lawa. Ia vei tātou ma mawhtanga i tasi le malo le tua. La tātou o lenga lea i le riki. Tasi natu umale ie whape ta ua tasi. Ia iei umai lato le mea o te rama tō lenga nei ono Keriso lo mā tō nei. Amen. Amen.
ma le ona le mana uma. Le lia ia talia mea lofo mātumu le atu mo le whārotanga o Caroline. Ia whina ngano lofa Keriso le whamasino ino lo mātou tua whawhi. Ua sa whātua tua ia ia Keriso lo nari mo lo na whāo. O la mātou o le ngare neo no Keriso lo mātou ari. Ia whatasi le ali I maoto. Ia whatasi whaia maloa lava. Ina si ai o tau lotu. Ua whatasi na ene ali. Ia tatou whaafetai. Le li lo tatou atua. Le tamai o le tua soifua whawawau mai o le manosi umalava. O se mitamitanga whai ai mo mātou ia. Le whawhitai atu ia te o. E la tu ia Jesu Keriso lo mātou ali. O ia le na toi tu mai le oti. Na ta whai ata lo mātou wha moe moe I le toi tu. Na tupu mai ai le wholwhalanga fia fia. O le o lai whawawau. Le ali e. Molonu whātuatua o le ola wasuia e le I whaumaina. A o te le tino lo mātou no whanga whalalo nei. Mātou te mau wāwau I. E vivi atu lo mamalu. A o mātou a waila latu. O lo vinga. Tuapa ia lava ora puna anga o po ia uma. Ia una mai lo nganga e whapa ia nei mea alofa. Ni ia vele mo I mātou o le tino ma le toto lo mātou li o Jesu Keriso. A o leitu nātu ia I le oti, o se oti ne e talia I luna lava marie. Na tango ia le aretu, ma watu ia te oe le whaafitai. Na tofi ia le aretu, ma watu I lona au soo ma le whape atu. I nā whatangofi o tō uma maa ai I ai. O loo tino le nei o le a foi nātu mō o tō. Ina ua mai a le tau mawhtau, na tango fo ia I leipi. Na toe watu ia ia te oe le whawhitai ma le viinga. Na tu watu le ipu I lona au so o ma le whape atu. I nā whetangofi o tō uma ma wheinu I ai. O le ipu le neo lou toto. O le toto o le wheangainga fōu ma le whaavavau. O le a whaamalingi ina ia mo o tō mtangata uma. Mo le whaamangalo ina o angasana.
Yo tau whai ala nei sauninga o le whaamanatunga o a. Le misteri o le whātuatua. Whaamanatunga o lona maliu malona toe tu. Mātou te mamoli atu i a te oe le tamai. Le nei areto le ola ma le nei ipu o le wha o le tanga. Mātou te whaftai atu i a te oe i noe alo ia mātou e tutu i o luma. Ma au o natu i a te oe. Pesoso ni mai ia i mātou uma. Ue ua mautu whaanga i le tino ma le toto ke riso. Ina ia whātasta sia mātou i le mafutanga e tas e lea nganga pa ia. Le ali e manatua lau e ka le sia lalulangi atoa. Le ia mātua ola i le lofa. Patasi ma leo sifun malfalo mātua tamapa ia. Ko leo lo mātua e popo ma le tu a inga sao. E manatua Caroline Talanga whaasavala o lena e walawina mai le nei olanga. I le papa tisonga na oti o ia whaatasi ma ke wiso. Ia whapena a whaia na mautofi o ia i lona toitu. Ia e manatua o mātou uso matua whawhine ua fwoi atu lo lātou malolonga ma le whāmoi moe le toi tutuai. Ia e talia i lātou whatasi ma tangata mandi uma i le malamalama o lau fio. Ia e alo whamai a te mātou malawa ni a mātou o ngā mātou te wai whatasi i le ola e whāwavau ma maria le tinatau pou le atua. Sa ngāti o se fulantane whatasi ma apostolo ma le aupa i a uma o e na whātino ina lau whingalo i tūpulanga uma. Mātou te fia vim whanene whatasi mai lātou i lau o fio, ia lātu i lo walo o Iesu Keriso. Le ta mama mana ono ia whatasi mai ana ia te ia. I le mafutanga mareanga pa ia. O le vinga malmamalu atoa i lau a fio. I le whavavau lava. Talo ngā wa oi tātou. Amen.
vea i mātou le ali mai langa mātou le file mui o mātou as. Loa lofa muti vale whasa mo e fia. O le fio mai o lo mātou o Yesu Keriso. Le adia Yesu Keriso ne fetala yatu o apostolo. O le file mu o tu file mu o te fo yatu yante o to. Aua ni e silsila mai ia mātou ang sala. Sila le fatu tu o lau e kalesia. Mau mai e mātou le file mu ma le tasi o lo malo. Leo e soifu ai mo le whaavavau lava. Ia iate o to le file mu o le ali. Whaauta i le tamai māmoia le atua, whaauta i le na te awa ese anga sala le larolangi. Manuia i lanto uma wa walaulia i le tāle suanga a le tamai māmoia.
whaavavau. Lea li e whatasi manau au pa ia mo le whaavavau. Wau e tamaa inga I lo wanganofu. Foai, tinai a Caroline mano longa whaavavau lea li e. Masulu atu le malo malama tu mau. Iai lato uma whaavavau. Wau tamaa inga I le anofu. Tātou te tāu. Lea li le tua I lo wano Yesu Keriso na o mai ai mātou le sakramenta o lona tino ma lona toto e pui ai I mātou I la mātou malangatu le mālo. E lo whangi o le mātou tua fini e Caroline le na awai le nei tānsua. I o atu ia le tānsua o le ola o sauia I Keriso mo ia mo mātou. O la mātou o lenga le nei no Keriso lo mātou. Amen. Amen. Nalei lalu ma le ama ma whalaroalo I o atu le manole nei. Ia mo le mori mau le ainga. A uma na soelea ma le ama no fo'i. Pese. Ia, te pese a whanau ma o tō malamu. Ia uma pese ia te soelea ma sui fo le ainga o alfasi no manga. Ia mai a tātou taulanga. Ia I sā ma whanau. Dei dari. Taimi uma. E mo no fa tu do le fi fa lilo. Yesu Keriso no fuanga malunei. Sunga yosita ulanga kapenana au wai nei tato mafutanga das fia tina. Kapere ma ave se esio. Tato sau ninga yona tulanga wa pelupi yo te fatu lo tuai male ava male da hanga loto mo lalo ya mole a penana Pai atu sa'u mo ni mau e winga koe da mama futanga ma le tina nei. Nyo Caroline ai matere I fai poipo ma Caroline wa una o tu wai mai nei Amerika sa moi de o ke topa lua fe mele ono. Ya, ida ida wasi sinu no sau no fo sa I ya fi anga nei fa tongo mo tau tua I ko I ni so nga va ya la le ta lo nga le la kapi ya sa fa pe na ro no ai ai se teine la le dei I te tonu la fi anga nei Ia ma ufa ana nau ai lava iai. Na ise tasi yaso na unofo ai de. Fale le matu au laga pi. Ai o ai ron tangata ngi o kero sa wadi mo tu wala ka o ngat polis. Sa fa pena o wala au ma ya tangata ni o kero. O utala ni de wala au ma ya kero. Ma ro teine. Ua wa tua. Fuli aku kero. Ne ai ma se fōni ngā o kero ngā fia tau iso na mā fau ia tea. Sa wadi mai lawa tero. Ma talo aturo na lima I whātua whā atu. Ai o wala au mai ai. Aru, o te maua lawa oi. Nia la. No fi nau I lawa mai ulawa ina tau lawa lo fa moe.
na rua lava ngai ia usi koa ia lore kou. I ai o o atu fo ia mana o ngole tini. Ia fiek tala noa ia tea. Ia te whawhitai e fo i rea ria no ta rengi mani ana wasa mai lo ni tangata whatau wa. Ia o maa fua ira maa futanga ma si au pele wha pele lo roto moro o nganga. Ina maa futanga lawa ma kero ai mate rei nonofu. Upea ua ka mai kiki kukuila. Sau lo kero la alu langa wa pasenga i koris. E vidi mai lao kero sa ungi ka au. O le tangata ngi o kero e whaila pasinga na tele o ngā wou. O le taimi rawa e kero ma ngā wou. Sa wali aku mare tamai titi sa vai mare aku. Tinunga le pas. E ki kiro mai ngai ka mai ki koris. O le mako i kukuila mao yo ia. Le ua pe ko whaasoro a kongo. Ai maa fua mai tangata ngi o kero. Isi kaime si kipi wasenga kero o ngā o. Maruka mafau faunga i whapeka ika o sa onga leo leo langa. Mole rumanga. Na le umai lawa lea onga kero onga o maa mafutanga. Sa uni foi langa fai malanga atu i atu ruma mao malontina matua ua. Fai langi fo launga i atu pou. O a uravang mafu ngare ko yo o kero i fafu. Mia sa whapena rona. Fufuanga loaru luma ma whapa ia i maa ua i tono le maru nei. E ta maa whai au le sungat pātere ia whara kere mete. Sa whapea nao na whapa ia ina i maa ua i tono le maru nei. Ia sa whapea nao na maua sia maa whanau matua whapea nana. Whalau tele atu i tono prokalama. Ia ri ia Pio Juliano Tamatoa Branson Talanga. Ia male tamaita ia Ashley Leleana Talanga. Ia tira ngona ua nofo mala malama umba de mamaru le tatou sauninga. Ia lofa penana pa manina o tua i tono po kalama. Ia sia mawhanau matua. Sifuru rua tausanga o maa mafuta martinani. Ia whamanu ia le tua ia te maa ua. Ia se maa whanau teine la ite toa rua. Rua awhi rua sifuru matasi, ta manu ia ina i maa ua ia Mel Jane anaritia whaasawala. Rua awhi rua sifuru matoru. Te whamanu ia ina i maa ua ia ri ala lawa i le loa tā ua. Christina Emo whaasawala. Ia sia maa whanau na tupunga mai la maa mawhitanga. Maritina nei. E tele nawa mea o te fia mori mau ai i winga ma leo langa o le tina nei. Ia o te tari tonu rawa le maa whawhau. Ia wanofo whale uma ia te o tau winga o le nei tangata tau lea wha ma tala ina. Ai o le au mori mau sa o lawa au ia i la maa mawhitanga. I le alofa ma le angare rei o le ri tono so mau a inga. Lua afe su matasi sa va penano e ai foi ne tina nei isi o mai o le tino sa va penano fai malanga koe kero i lunga i Alaska mo nga tala vai saunia foi le ari va venga tono so ma wa inga aru le siaki mo Caroline ma o le tala fo mai o cancer sei tulo vide mai foi Caroline nei ya ele te va ai ala pa so ma to wa inga na yo na tua a ona tua ngani na yo na uso ia la ngona na wa de vai ona wa ta wa le tu langa ma inga ya Carol ai to ala waru loto ono te tali tono lo so i fua le tu e fa bau to lu aso fa tali tali ele taimi ola to e fai lana fa ata muri ma mo tino ai aso e fai lana ta o tonga sei tu lo ai vi me kero se tala fia fio va venga na fai ele
e whai atu le whaata ua nomo ua le ai se mea. Se tasi nao wa venga mata utia na whaari le ni tonu sio maua ai. Ina mama whatanga maratina nei. Tei whapea maira na musu ya tia. Ulawa maru. Tau si su se fufu. Se tamu fai se tata mai titi se tulo. Ola utala na fai ya Carol. Maumi mausali monianga mota ua. Sala to tele lawa le tinam fa pia. Sema Patu Carol o le tata utonga patu atatala lawa i o le alana fa ba ai lava Carol ila utala na fa ye le taimo le ali na mai moi ma ua sia ma u fa na le na mai ua lava fa manuia ali ya te ma la le le se to ua ma Christina emu di ia lava le ali lo na lo fa marona nga le ya te ma ua so ma u a inga sa vai lava ile fa tua ile tua ai sa ta ba vai lava tau tapa sa se ba u ai ai ma lo si la wa fa tu le le ya se ale tina yo Caroline foi lo a fe su ma fitu sa va pena na maua mai langa su e ngai lo na fatu se tu lo ia wa ia ile a faina mai lo a fe su ma fitu se pa ia me tolu le lo a fe lo su ma le ono lea patu afa mana waina ye lea tua ngaruenga Carol lunga le nei fonga ele ile lua afa skul ma le fitu le lua afa su ma tolu sapa pena na tau ave la nei tangata o tinga la wana ma ile nei tangata tai mi o fenga luenga development bank le nei tangata se tulo e musu kere Carol ai ko vidi danga fa ngoi ki nganga mai ringi ka ngaka ai fai mai lawa pawon me yang ai o fia o nga luenga dan tau tua faria wa o malu da tunu na vi ia lawa le ari i tere ko isa nga luenga so pena na ia fai te tonu fo yole development bank tem fo yo tau tua ia ide tina nei pena tau tua i mo ono tau sanga e o so i fuor tina nei ia o tau tua i tono le matanga luenga le Blue Sky o le matanga luenga i pele lona loto mo no fatu e ma na watu lori ni tangata ia so uma ma na watu ai e fai mai lava Carol o le Blue Sky o Carol tau le mo se taimo Carol ma aina talu na fainga lenga le Blue Sky a o masu engi se kava si fier pa ngan ngai penga vidit fa mo ya Carol ka au ke va ya ko meri Carol la ko pure wa ule la kava o fa ya ku ya nga me ke vidit fa mo ka ya e kava le fe mai le wo mo fe anga wale fai wa da o le kava e kausi da ka fa nga yang alawar kanga kai esere alofa ma fa pele sia ma wa inga mai sia lawa sia nga fa mai lawa ya di makua sia pa ia ki kira ki afa longo wa kai oke kero la nga fa nga pa pea ai de pele ki ngera nga fa ai ole kai me fa longo ni ka nga kai sesi wa fai se kala ila nga fa nga ya ka re va lo ka fa ku ya
Ia woso foi dei ku fa kongo le kengeri. Walau malau sida fia no malor ka ko sa nginga ngiyas. Winga mariemo. Ori ngi ka kan mama ufka nga yese mede fia ngi ka ka ya pa war kala kero video ko oke kwa yakul fadi. Pa wala kala ke fa ka me kero ka mai kire fa ka de ko ai ngalo ya kero o lo ke fa dia me ngai. O ku foi manga o kai lo foi ai ki fai de kinga ora ai ngai keme ko ka ma ye mare fi ya kai kala ma ko mafka ai des ka kai ka umi ta wala ka a ola o ki iri ka alo ikero ngere aso mua ai foi mai kelo ai ori sia so fa ai mo mo iri fa mai wala anga ro udu ko alo iri ra ku ro un pele ro fa ko fang kong ya sa fa pe nga la fa ma nga va kelo pikia fa pe ka ika pikia we fa le mai ka ko woi o fang kong e ai sia so ele sa o kelo la ko ka longa kiki la ko va kai ka inga ai o le so ka longa e vi mai kelo do ma fai la fa ngo ya lang de la ko pure de si tu lo fa ele ko fia ngi oi fa mai pe le ko fia o e duas fur kasi la o fa ngo ya o la kai mi la o le fai ia ngalo ku o mo sa vat la nga ko ba ai mai ya o kelo ko kele o nga wai ula kau si yonga ya kero sa o kau si marfa maongi o ame o mga o ngi ka ngaka ngaro kua mo sa vani fa kingo o nga o ke do o ka ngaka rea na sa ungia mea umma mo ma ainga e o nga alu kelo ai kua ma ko ma sa ma o fa nga o umma o ka penga kelo mea umma lava a wa ngi ma sa ma o fa nga ya kera ngonga la de ko fa mu mias fa makala nga ngo walu foi das ya ai fa fa ya foi sungai kama pa ke de ngei de sungai ki a kongo la ko ma fa nga ho makelo kongo de ka de sia ya po inga ngi upu pala i au sa pa pengang ka pasai la ma fa nga la ma ko so baring ke mi foi ya o so i fuare ki ngā ngei i o kai kera ko ya i wo mai au me mai niso au whainga ruenga kero niso anga pasenga ani rua afe ma le piku i sa moana nisi koe whapenga au wai mai bodi mauinga le aso fia ngei ka ngaka i au ke kari kongo i le wha maongi ma le lei o reari i o ngā ruenga ia kero ngā whaia o mauaronga ola de nge wo ko sangi fia mai ko kero ka kai mo ma winga lo ngaso fia ya de ngal fa kai fo ya le winga ida di wa ngale sia ngola nga fio musu winga kero kai ko lo winga kero la ngasa badinga pi ai lo ngai kumu fa pe lo nga misa lo ko sa winga ya ai fa wi uso fa makala nga kero so ma ho pe fa ko la kala fa ma ya mo muri ke fa per ko a inga o fa ku se kala ai lo fa fonga de ri langi la kala nga fa ma ya o e sa u e kausi se ka fa ma o a o mai o fa ya ke o ke de veri ke ar na e vai mai o le ara figa ngalo le ari ya wo o sa wo mo ka pega me uma mo o ma se ka o fa ngau yo fa lo mo inga fo le kero mo le mau ngi fa mai ya so es ke gele dei
Kamu ia o se kurou la alu fo i le siau whaalua. O le kala kero ngai a. Whai so o au ia wa aia ko se whawhinge e ke polonga ai ma so ma whai lau whanga. Au ngara ke meo ke koe mofo mai no mai a hoi. Ia male awa e te tau ai. So i fua mai a manuia.
ia e kurai man parar e kau kara pui man paikeki e mo mo fa long le fi parino Yesu long wa paia kulo mo le mo ka kwa yo le kuar sanga ka yo se mo kai ngarbe lo apio ai yo mai ko le mo ka ngarbe pakeli yo ame anile yo foi na pio mai apa ke mai ko le ra ba se mo a pio ko yo se ka ra pa ia ya ko pio mai ka ko man pa yo le ko mai ma ya e pia ka ma ro ko e pa yo ko ka ko yo pa yo ai pio sa ai pa yo ai ma ru Mori lo mako ngam kai pa malu ni kura beras. Orang kau nak kosi ya tinggi ya kero ya wa bawa de pa mau ma ai pa pe ko pa yo ai ma pa mama me ko ya malu kai. Ore pa yo kupu mai oro a fi ko mo malu de ko ya usaha pengka ya buat oro ya ya pulo ada kokori ya ora ko ngapa yo ini mulia ko ngapa ngapa kai pa maru pa iya mar pa pu yas pa kai ko ni ma ka po ulang po yo o mai po yo pa iyo lo penga denga akel ya maru pa kai ko mai pa madas mulu ko su penga denga ada ngapa pun dia ya oleh peskene pada au kiki al meraita ya maru kai ya makoi pun man mau ngapo ile film aku man pa yo ni Indonesia ya war ko mafkama bulbuli pada ding ya kero ya yang aku si maku yang aku dikar le ko pamyam ya kurui pamyam ai ko ya ko kas ia ose kai ni bulbuli oleh mai ada saunga oleh asopia pia oleh apinge ya ke ya oleh bulbuli aku masa yo mai mau meu ya orang mawai au karsama aku oleh nama lalu lalu pio mar kai kai saunga bali pa io le kuansa pio ki aku au pingal ya makwa ku melayu ile oi mau aku ka ya ikaw kaya ko ai pau ba ko so ma ko karam ole ma kai de sungat kai pesi mari au kai pesi wa sama ko yo se ko kampo ya kai ko inga makamu pi wa makamu pi makamu mama ko ile aso ya tinggi ya keu kalau dia kuat, ya mau oleh manusia hukum, warang ingor di ingor kau kau mau oleh lelaki, ya kau ingor kau kali sendiri kau, ya makwa mau berkarya, ya kau boleh poi main masuk main malu, au lau kira ingor kau lukung dia mau oleh kuat, ya bu kata ngapoi yo aing si pamarus kingon mama piol marmar ya war pasing marus ias ya papaya poli payo pio mat poli ya wa biara ba oi ka borbori o mai poi marmi poi raso la pi ya kero ya mamia ko kai ka ko seunga kai ya adora begitu tonua le inisi upo tele atu ilo saluanga mo talo Yesu ilo tama mo tato ina ia tasi tato mamafuta fatas upo foi tama vai a pou maru ese toi mo le kalesi e fesu le ina fusia le karfani le kalesi le na folia nganga o le nei foi salinga il tinam falau usoma to fafine e bele fu i goma e masang ia o le ala o le fani ma le
usia e whātua ma le whāmoimoe e le ri. Ia le alo ia o fio mai foi la fio mai a patel pio af ia le tusi o se tasi foi o totino le ai ia mai foi e moli vale alofa ia foi o le ainga ia foi a patel sangato le a fio mai tala mai a ia tato te o sosia fatasi nei taulang ia foi fio mai te akono tua fio mai fai pule ia malu la fai ngā rewa pa ia le tua pa ia ainga e tupu bona tu tele mo tu talang le se ta ko ka le se nei ya no le fio ya pate pio ya tu mai ya fa le tu si le fo o sta tu le a ya wan sa inga fa ma ba ba fa no la fa tu le mo ta mo io le tua ma si le fio ma pulo ta tu ta be fa te ni yone ngata ia a fio le posto lam fio foi ti a kono la to fatua le foi nga wenga stofia le tua fa tu wan le pa ia le bot tu lo la a o manmano a ia ngase le tina matua ia tu bo le mo mai ai to ma to mai tai mai maua ka kere loa sa lele por meu ia ia telefoni mai na tau sa ma mai ta ia karo te fia fisi ia karo por meu mo wa telefoni na karo ai mo li mau le fa talanga nei tina mo ia te bo ino wa no to e fa e swa na mo tua i sangi fia le tina tua mo polo lima fa pe no fat mai oh my gosh o oe le pio au le leio le tātou ainga. Alai recorded to mai tai o karo mori mau. I toi taini ma toi sauninga o tina matua i atu po. Le lana mai leo so i a pio ma niso le au pio le tātou au ainga. Tō tele le au pio na sa ea le sa o tina matua. E ila le tangata na mala au mai tua i o pio. Ia wa kau foi fa ni mai ko pio o la ma pio ma moe a masa o vai fa si me feo ma mo senhor vian mai le musu le feo ma mo senhor vian que foi ia por o que le o pio no a inga marca se le pio le pa ia ka ki fa sa o ai la sa o ma tina tua o lono minga e kasi ale pio au le lei o tatu ai. Ngau le pio wa fua i no la mo le atu. Sao lele, me le sete, whanuatanu, along whanau a inga, uso matua ngani. O matamatatu le pine leo te la eina. O mai ukoro whamtana aile to fini ia portina fo ia karo. A beautiful soul, a loving heart. E ala no whamatala e leo le ngō pio. A le suafa pio e mafu ai, lo pio, mangisi o le mau pio le kaku ai. O le pio le tautua i le atua. O le pio, mau po le saunuanga le fionga ti akono i angalaki. Laki le soifua Carol, ma tu fine fo i atina. Au na le atua, ia malana fiau fo i marifatua. Kalo siria e sa. Kalo siria e moni. Le alofa lea o tina ia Carol. Ia mane mata mo fia leo lona ngama. Sa tautu ai le atua, mai moli mau ale no oto nei taia. Sao lele mole ainga. Me le sete, te mafo ia whanotanu, uso moto mani. O le pio lea le au le nei e kako ai. O lamta talo sia ia whaua. Aua nei to e sea roe le atua le soifua le to fini a kara. I ona vai leo le tātou tautua.
Matangofie foi le la uma le fio ma bate. Ye noa le fumara au le nei. Matangofie e matala i le po. Taini nei o whaingata, maluki tau, o lo fia ngai ai se tatu ai. Taini nei e matala i fumara au matangofie nea. Mane tua, me sete, mane tua, me sete, sa faso mai. Ele bio na ma. Ia marta mafu ia sa, ia manai ua whairangi wholau. Au rei ua tātou sauninga. Se tātou mua i whamawai, ma le tō whine a Caroline Whasapana. Ua maliu e whai o atu ai o tātou lofa i a te ia. E whi whamawhanai fo i tātou whamawau. Ma whi whamalosi ai le whamoemoe ma le mauti noa. E toi whātasia i tātou i le alofa o ke riso manu malo. Ua toi na noai le oti e whāwau. Se o tātou te talo whāwau. Nea ie o maringi no toto o no mātou tō whenei o mariu. E tangi nei o ia i o ruma. Nea ie i e matua o peo le fuefu mani le flefu mātou. E peo le tio mātou aso. E peo le whanora wā. E a lofa kua mai mā lofa mōti muti pare mai ai. E te rekese no na tō sā. E te le foi no nā lofa. Nea ie e matua, e le fuefu mana le flefu mātou, e peo le tio mātou aso, e peo le whanora wā. Eternal rest, grant unto her. O Lord, and let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. May she rest in peace. Pai longo le whātu tua na se ko se mai na kutana. Pai longa leo na tātu whātu tua e mai se loro tō tua i bea tua. La tuai na whāwala se suira ai. E tulai mai. Nea lofa ia. Mana tuai bea. Na tātu sālinga ma tātu soifua whae ngana. E ngata o tātu mana tuai bea so whini a karo. Nana whainga mana. A tātu fō. Ni o tātu i ama i bea tua. O re so o whaanga. Tātou tutulanga o le whāra miangu. Ia whātasi ne li I mautou. Ia whātasi ho ia malonga. Ia inuma ia koutou whamurianga le tua le ona le manau. Le tamā ma le alu ma le ngāng ko ia. Amen.
Nau ia o tau malmanuia, malfile mu o Iesu Keriso. Lea whai Amen.
Thank you.